un interuptie di señor Mercelina. Señor Mercelina. Danki madam. Sí, tumando nota riba e prome parti di disertacion di señor Cruz, mi kier a djis puntra señor Cruz si señor Cruz tabata na altura si ta ken a haci e peticion di e reunion djawe, anto dicon e motibu t'ey? Anto atrobe mi no ta defendiendo miembronan cu no t'ey presente pasobra un mision di trabou tur hende por bay riba dje. E punto ta, nos tur sa con e sistema ta funciona den parlamento aki. Alabes, ami ta e úniko miembro di mi frakshon akinan presente pa un tópiko ku tin di aber ku e minister, ku e partido ku mi mes ta den, pero bo sa ken a manda pidi e reunion aki si? Ku ta importante, ke men no ta djis e pregunte. Danki, señor Mercelina. Señor Cruz. Si, ta nos frakshon a punta e reunion aki, pero esei no ta mak uit. Esei no ta maka atòl. Si tin kualke biahe planiá kaba i si ami tende ku e reunion aki ta bin riba agenda, mi ta kanselá mi biahe zòg pa mi ta sinta aki den nan. Pasobra no tin nada mas importante, no tin niun biahe mas importante ku ta bai riba e diskushon ku nos ta den dje kinan sla awe. Danki señor Cruz. Interuptie mas di señor Mercelina. Señor Mercelina. Mi ta comprende señor Cruz su punto atrobe riba e topico cu nos ta trata aki enton mes ta kere lo ta hopi mas importante pa nos sa cu e sistema di AOV tabata existente prome cu señor Cruz mes. Dus nos tin cu ta eerlijk pasobra atrobe si nos ta papia si fraccion di par ta completo pa e reunion aki no mi pero nos no ta huzgando esey. Bo ta komprondé? Dus e realidat si ta, señor Cruz, laga nos komprondé ku tur hende ta ei presente, tur frakshon ku ku ta ku ta aktual na Kòrsou ta presente den e reunion importante aki. Anto mi ta kere lo ta un bon kos si nos pidi mesora e ora ei tambe un reunion públiko riba e lei di AOV. Anto e ora ei nos ta ban un un direkshon mas mihó ainda ku ora bo tin tur miembro un pa un presente den e reunion ku bo por e ora ei bisa ken t'ei òf ken no t'ei. Danki señor Mercelina. Señor Cruz ta reakshoná riba señor Mercelina. Sí, kòrtiku e rason dikon frakshon di par no ta kompleto pasobra un di nos miembronan ta dor di kebrante di salú no por ta presente. Esei nos por komprondé. Pero bon, bon idea pa nos yama reunion públiko pa papia riba e tema aki. Esei mi ta volledig esaki. Danki señor Cruz. Mi tin un interuptie mas di señor Seferina. Danki señor presidente. Si señor presidente, atrobe mi ta kere hopi bia nos ta papia di halsa nivel di e sala aki. Anto mi ke dis trese un punto dilanti na señor Cruz ku atrobe Komishon Sentral manera nos tur hende sa un persona ta representa e frakshon den su totalidat, pero e e punto ku señor Cruz a trese dilanti di dje pa loke ta trata Miembronan di Parlamento ku a bes un biahe di trabou, atrobe ta un biahe di trabou, pero mi ke dis pa señor Cruz ta na altura ku tin bia e sala aki ta bashí ku miembronan di di Parlamento ku no ta bai ni afó, pero nan ta na Kòrsou pero asina mes nan no ta den reunion. Dus mi ta kere nos no tin ku bai halsa e nivel riba e diskushon aki pasobra atrobe nos tin un tema riba mesa, nos tin quorum, nos tin ku atendé e tema. Pasobra Mañan ku Dios ke atrobe, pasobra atrobe mi no ke pa rabiamentu bolbe bin den e sala aki ora ora miembro di parlamento Seferina a bisa tal i tal miembro di oposishon no ta den e sala aki. Dus pa evitá e tipo di kosnan atrobe ku kada bia tin ku bisa ku tin miembro aki den pa e bira diskushon interno aki den mi ta kere mihó atendé ku e tema pasobra abri reunion tin korum atendé ku e tema anto na serio pa pueblo tambe por risibí informashon. Anto si tin kolega ta afó nan ta manda e pregunta pa e e. E miembronan di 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 fraccion no ta hasi esaki aki den nan paso mañan cu Dios ke cu boso no ta sinta aki den mi ta bisa un pa un ke no ta ey paso fraccion di MFK mi por papia fraccion di MFK ta sinta nuebe baranca tur dia aki den nan di fei meinta te anochi enton sobra ta baba e cas na mita reunion dus no laga mi tin cu cuminsa tira un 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 speech bisando ken tur di oposicion ta ey den e sala aki no laga nos yega asina leu danki señor presidente. Ke men nos no tin ku hasi un disertashon. Ta kòrda tur miembro esaki. Oke, señor Cruz ta kontestá señor Seferina? Sí, señor presidente, kòrtiku. Mi sa ku tin koleganan di a biaha di trabou. Mi sa ku tin quorum, pero hon mi di bisa pa ami personalmente no tin nada mas importante na e momento aki ku e reunion aki. Dus si un hende ta haña e tema aki di awe importante, E lo ta sintá den e sala aki awor aki. Esei ta mi punto. I danki, señor Cruz. Señor Cruz ta kontinuá ku señor Cruz.